Noile number 1 thangkha package, number 2 hwnkha khe land right. Hani bwsa hani odhikar mana nango, ebong hani odhikar no bubagra chatiyokmani baino abo land right abo wngnani thangwi tongo. Ang bwtwi kwrwngjak, 186 number to rajtontro bai thangwi mano, kintu raja raja no tong hai se. Borok bahan bwtwi rajani ongso, borokni wansukmani, borokni bwkha warmani, borok Tiprasano hamjakmani, boni projano hamjakmani, chwng haiya kho hai se. To tini ei 184 jon rajani bahan bwtwi kwrwngjak. Bo chatiyokha ani projano rokha khaina nangsinai, ani projano borokni manthai odhikar rwna nangsinai. Sat rajani don se chabaiya phu. 184 jon rajani don sompoti no tini bo upobhog khailiya. Chwng lama achok khe lama achogo, ma satung tungma achok khe satung tungma no achogo. Chatiya tongkha to chwng ki bono loge rwlai maya deba? Ebong ei loge rwlaina thangwino tabuk jora chini Tiprasa, hai khe ba hani bwsarok tabuk jora 87% chapjak kha. 87% only. Aswk bai se tabuk bubagra agwi tong thangkha je 1000 crore linguistic ni bangwi, bhasha ni bangwi tini sanction khlai mano. Hingkhe 125 amendment ni bangwi 3000 crore ni above ma rwsinai kha. Khoroksa Tipra Motha hamjaknai hai khe bubagrano hamjaknai no ano phungo proshno khai phiyo bo. Tole 78, 79, mane 80 ni age simi no a andolon cholai phaio. Tole tini a somosya theke, a obostha theke chwng yoksoma manani thangwi tongo hai se. Tole 1000 crore rang sudu language hai khe sudu bhasha chini kokthai no swnamnani bagwi, not only Kokborok, sudu Kokborok bhasha simi ya. Ja matri bhasha bai, nijeni mother tongue bai sanani, soinani abo odhikar manani thangwi tongo, saboni bisingtwi? Bubagrani chatiyokmani bisingtwi. Tole sudu bhasha simi ya, ani kamung sung. Kha sutrang khe chwng samung ma khainai, kha kwrak bai ma wngnai. Onek jon tongo, masa manwi rang roi pai najagwi BJP o joining roi kha, ba IPFT joining roi kha, hwnkhe no, is, chini Tipra Motha thang tong kha, he, bwkha kwlwi ang se thangma chasini thangnai ja baksa tongo. Kwbangma tongo. Ge omo hai rok bwkha no kwrak ma wngnai hai se. Leader wngnani nang o thang kha hwnkhe, thangwi nini leader wngnani thangwi no muchuk kha hwnkhe, nini Tripura rajyo o nwng dophani samung khai tongmani jora phano bui udru mudru khaini bangwi yang thangnai, yang phainai, phut pha, phut pha, o puthi hairok barnai tongo. Kintu bo haino chwng care khaiya. Norok bo ta khaijabai de. Jodi se bo korowi thang tong hwnkhe, chwng bono bujok mana haphinai. Tabuk thangnai bo ek bosor swkango jekunu bul karone chini Tipra Mothani samung ekdom kaham khe khainai. Oko chini president ni bumung hai Sanjoy Jamatia Gamukuni. Bo bul karone bui bai pressurize, bui bai haya sajagwi busiya susiya, bo jolema bai buini oro thangpai kha BJP. Tabo saima tongkha. Haini hai phirok phai bisi rikni Motha o nwng boni bagwi chwng bubagrano chubaya khe tei chini Tiprasani bukung barani tei ositto manani tei samung kaham kwrwi. Ta phirok nai tong. Kaje chini bo masa manwi para level o thangnai tong, hwnkhe chwng borokno bujok toima phainai se. Twma TWF, twma YTF, twma Parents Party, jotono chwng saktharwi chwng samung kosto khaiwi chwng ma tongnai, ma khailainai. O kok kwcharwi no ani kisisa kok samani orno porikha, jotono hambai. Tipra Motha long live, Bubagra long live, chini Ompi Block Committee teibo strong wng si thung, hambai jotono. Ni bangwi chwng o jaga o omo hai gotnai 80 sono chwng gotwi thangkha. Phiyaba 80 sono omo hai gotwi thangmani pore phano takswk jora chini manthai chwng maya kho. Mungsa phano maya kho. Abo srai srai sai mano hai se. Chini ha o tongwi chwng nijini odhikar je nangmani legal ni je kok satai tongmani poito ma saliya chwng. Omo khe chwng khaijak tongo tabukbo. Bono twiwi chini bubagra achaimani Tipra Motha hwnwi 2021 o. O 21 o achaimani tabuk bwswk 4 bosor ani na? 4 bosor ani matro. Chini bwthai thaiwi monani tabuk thangwi tongo. Ang samani kok hai si, 80 sonni age fight khaiwi phaimani pore bo chwng mungsa phano chini leader, duniani chini Tripura rajyoni leader kaham kaham, rang gwnang, chwla kaham, bwrwi kaham leader rok phaiwi thango, phaiwi thango, minister wngwi, MLA wngwi kwmai thango. Aswk jorao si chwng rohoi mankha. Ebo chini manthai thik odhikar, chini manthai kwbwi kwbwi manani bagwi kebo fight khlai manya. Kok de salaio. Election movement hinkhe no chini manthai, chini Tiprasani bumung nawino election bataio. Tiprasani bumung nawino, bukung barani kok sawino pass wng thango. Pass mani pore twmangba minister mankha, MLA mankha, MDC mankha, tei kono phano khai maya. Kintu tabuk chini bubagra to o jaga ya bwle. Chini bubagra jahate chini rajtontro kwrwi khe gonotontro ni hisabe no chini bubagra fight khaiwi gonotontro ni madhyome no tabuk adai khaiwi tei phiyo. Matro bo 4 years, 4 bosorni bisingo no. Abo ki sombhob de? Sara Tripura rajyoni borok twma wansa twma pahari ma wanajak chini bubagrano. Sara North East ni borok sini chini bubagrano. Mane top leader sara North East ni bade bo sara Bharat borso chini bubagrani duljagwi tongo to. Kintu onek jon o jaga o sai tongsono twma saba. Twma sa chini bubagrano kebengnai rok. Kok khai hai emon sai tongo chini bubagrano sanai omo hai nukjak tongo. Boni bagwi tabuk chwng belai khe bistarito bhabe chwng khwnanai chini block president tongo achukjak. Twma twma chwng odhikar makha. Twma makha chwng srai srai khwnanai. Phiya ang kisa kisa ang touch khai thang son. Dirgo bosor kolokma chwng salai tongmani tabuk chwng manani thangwi tongo. Chini ADC o, ADC area o 50 ta seat chwng achukthai manani chwng thangwi tongo MDC ni achukthai. Bo ma kaisa mo sadharon kok ya. Thwng tongma kok ya mo. Kintu sombhob khai rwkha chini bubagrani bisingtwi. Tei chwng manani thangwi tongo. Tak chwng 20 ta ason chwng chini Longthaibara ST seat chwng 20 ta wngwi tongmani. 25 ta wngnani thangwi tongo tabuk. Step nana tongo, samung solai tongo, already processing khai tongo. Delhi government bai chini bubagra already pass wngwi thanai kha. Chini bubagrani bising chwng sombhob khainai tabuk wngwi tongo. Tei chwng manai chini political right ni kok to saka, right ni kok to tabuk chini je land right, tabuk chwng je tabuk jaga khailai ni thangwi tongmani, chini bubagrani bisingtwi chwng o man. Tei bo chwng tabuk chini Maharaj ja alliance bai chwng BJP bai partnership bai chwng samung khai tongmani bisingtwi no jaga jaga o chini manthai sokthai, building kotor, college, chwng khulogwi, khuloknani tabuk chini thangwi tongo. Market kotor kotor chwng khulogwi thangwi tongo. Phiya bo bono karwi bo chini bubagra je dabi khaimani, je bolongo tongnai chini kosto chini choba khainai chini jati dophani bagwi choba khainai rokni bagwi bubagra solution khainai chwng tabuk thangwi chwng nugwi tongo. Sobani bisingtwi, chini Maharaj ni bisingtwi. Phiya o jaga o, o jaga o bubagra no karwi, Maharaj no karwi, jara ang hinwi gosinai rok, chwng borok no tini chwng message rwna muchungo. Maharaj kwrwi khe, bubagra kwrwi khe, norok o jaga o soknai de. O noni dabi no gosinani, Delhi government gosinani de, sombhob de to. Jara bwkha nangjagwi phano mano. Sombhob ya. Chwng sao tinaro sombhob ya. Phiya Maharaj o poito sak nai ya khe tabuk borok sai tongo, jekunu borok. Kintu obo bo ya. Norok o jaga rajniti ni phaida nanani ta nai di. Ekmatro chini bubagra tongwi si sombhob wngo. O jaga o thango, o jaga position o sogwi tabuk. Teibo tongo tabuk chini bono karwibo chini bubagrani nahormung chini ADC elakano bahai khe develop khainai nahormung. News o joto nugbai khna. 1000 koti taka Ki chwng hai bukhuk bai se 1000 koti taka sai tong. Lekhawi nadi ba o rangno chwng khoros khainani, development khainani onek kothin. Khaiwi maya chwng, kul paiya. Beton bai chini ADC government jara chakri khai tongnai rok beton romani bisi.